Mikić, Maja, lakše, lakše, još lakše, otišao si. Zastani. Druhá část našeho průvodu je sestavená z členů naší stej Límene Glasbě. České besedy z Hercegovce. Beseda také s bohatou tradicí řádně účinkuje na Obžínkách a pěstuje hlavně folklor, divadlo a také máte příležitost slyšet jejich dechovky. Za českou besedou Počenice slědí folklorná grupa i Límene Glasbě české besedy z Hercegovce. Češka beseda iz Hercegovca redovito nastupa na svim žrtvenim svečanostima. Iz susjedne Velike dolazi nam kulturno-umjetničko društvo Ivan Goran Kovačić, koji njeguje slavonski narodni melos, ali i melos svih naših naroda i narodi. Želimo da posebno pozdravite kulturno-umjetničko društvo iz Velikeca, koje se samo pojavilo da sudjeluje na žrtvenim svečanostima i prvo što su pripremili bezbednosti s nami. To su takozvani kijevski kroji, specifičnost na našem području.
skupina, ktorá vlastne začala pracovať práve k tejto príležitosti. Dlhou dobu folklórce Lipovci nepriestovali, že tam máme divadelní skupina na to, ktorá stále ešte si drží tradici divadla, hudby a tance. Takže sú prítomní na všech dožinkových slavností. Nastúpa folklórna grupa Češke besede Ivanovo selo. Moramo napomenuti da Ivanovo selo su došli prvi češki doseljenici u Hrvats koji ima područje Daruvara. Ta češka beseda... Daleko Sisku, malý ostrúvek Jazvenik, kde také pracuje český spolek. Česká beseda z Jazveniku řádne téměř také vystupuje na dožinkách. Dolazí nám folklórna grupa České besedy z Jazvenika. Jazvenik je malo selo pored Siska. U stvari jedan... Velice aktivní jsou naše slovenské spolky a přichází k nám skupina slovenského kulturně uměleckého spolku Fráňo Strapaň z Markovce. Z Markovce nám dolazí slováčka folklórna grupa. Markovca, iz Markovca kraj Našica, Fráňo Strapaň. Česká beseda Daruvar v čele s dechovkou pod vedením kapelníka Vojty Janoty. Česká beseda Daruvar na svoju limenú glazbu na čelu sa kapelníkom Vojtom Janotom. Ináče Česká beseda je najväčší organizátor žetvených svečaností u spodoču Socialistické republiky Hrvatske. Od još prije ráto vremena. Na ktorú vám chceme také poukázať a věřím, že tím povšimnete a chceme se tím povšimnit. Tiško društvo Orljava iz Pleternice, koje također njeguje narodnu pjesmu, plesove svih naših naroda i narodnosti. Kulturne umělecký spolek Orljava z Pleternice. Našich jiných národností, a to hlavně Maďarů a Rusínů a Ukrajinců. Právě máme příležitost vidět před nás... Osip Kostely. Da. Česká obec Bělovar, spolek Bělovaru, který stále ještě pěstuje český folklor.
češka obec Bjelova stalno njeguje češki folklor i redovito nastupa na žetvenim svečanostima. Riječ obec inače znači općina, ali u ovom kontekstu je pomalo neprevediva. Zvukovari naših dozimkovih slavnosti, PIK Zvukovari. Iz Zvukovara dolazi kulturno-umjetničko društvo Osijek Kostelnik, koje je društvo Rusina i Ukrajinaca na našem području. Oni će vama i poslijepodne i sada vam pokazuju svoje raskošne ukrajinske i rusinske narodne nošnje. Organizator těchto dožinkových slavností. Pozdravimo poklonu grupu domaćina Češke besede Kaptova. Nikoli Panduri. Slijedi limena glazba Trenkovih padura i slavonske požge i ove godine najbolji limena glazba na području Slavonije. Nastavljuje dalši čas našeho prúvodu. A jako na začátku vidíme vlastně jsou to transparenty, na kterých je zaznamenováno vše, čemu jsou vlastně tyto dožinkové slavnosti vybrané. Slijedi Krakosta Krivojica sa transparentima u povodu čega su organizirane naše žrtvene svečanosti. To je 45. godišnjica oslobođenja Požeške kotline i osnivanja Saveza Čeha i Slovaka na području Socijalističke Republike Hrvatske. Zatim 25. godišnjica osnivanja Češke besede u Kaptolu. Vesela mladež. Za nimi vůz, který by nám měl vlastně symbolizovat ani Čechů do těchto krajů. Prází vůz veselé Šokadie z Kaptola i Komarovaca a za nima slijedi konjska zaprega sa transparentom napisom o 120. godini od kako su došli više od 120 godina kako su došli prvi češki doseljenici ovdje u Kaptol. Jak se kdysi pracovalo na vesnici, jak se obdělávala půda, ukáže nám následující část našeho průvodu. V čele je to setí obily. Děca. Takvo stanje ratarske proizvodnje zateču prvi češki doseljenici u Kaptolu. Najprije porodica Balin, a zatim i ostali krajani. Radni prukli. Ciklus poslova vezan iz žetvu nije završen. Žito se dolazi iz granica na poljima, mlati se mlatovima, čisti od pjeve, vjetrenjacima, odvozi u vlastelinske ili seoske mlinove. Sve ove poslove rade vrijedne ruke kaptolaških ratara.
Kdo si z těch mladších generací pamatuje a ví, co je to cep? A kdysi bez cepu se jednoduše nemohlo. Prijevanje žita upravo nam pokazuju grupa žena i ljudi iz Bešinaca. Negdje smo tomu tako žitali pokret. Pokrovalo se od ovih kustio o sremu. Sve ovo što rade radne ruke i gospodara. Na ovom našem području to su bili kanonici Požeški, Dizdaj i Age, biskupi Srijemski, kanonici Đakovači, grofovi, baruni, njihovi proizori, inspektori, žitničari, paunovi i panduri. To upravo simbolizira ova konjska zapreda sa fijakerom. A bi se na polju ne zanavljali, će ti pravci sledovali i pozdravili po zemlje, a kakive očekozemskih gospodari. Požemni jedni klubojima, bušili sijačicama, postili ti koji se stariji. Po těžké práci, kterou si museli svůj chleb vydobit jedině svými vlastními rukami, obrazuje svojena poljoprivredna mehanizacija i strojevi seljačkih gazdinstava i kombinata. Ovdje se mora istaći da u poljoprivrednoj proizvodnji, posebno proizvodnji žitarica, rata i traktorskog sraja drže primat u Požeškoj komuni. Bez obzira što grka... individualnu stol blagovanja i stol blagostanja. Želimo da se to blagostanje, a i blagovanje, odvija. Znači, ten senat, který rozčeká na to zrno, kterým odjel do mlína, přivezl si mouku a potom mohl si dopřát také míru obdechu, aby si se pobavil a trochu se pomostil. Ovi stolovi ujedno su izraz gostoprimstva našega čovjeka koji živi na ovim prostorima. Dragi po
posjetioci. Poljoprivredno prehrambeni skupina Kutljeva predstavlja segment svog stojnog parka koji je uklizeni obrvić. Poljoprivrednog kombinata Kutjevo finalizira se u radnoj jedinici Požežanka, Slavonska Požega. Upravo nailazi na začinu njihovo vozilo. To poličko dalo a jednou věcí také byly dobré známé buchty. Právě na uzávěr našeho průvodu máme tu vůz s buchtama a račte se posloužit, přejeme vám dobrou chuť. U ime organizátora želimo da se buchtama poslužite i da zajedno priđete amo k tribini. Vozi, gasta je sada buhta.
naš zabavljač, stalni gost svih kulturnih manifestacija Požeške kotline je Đuka Papuka. Pozdravimo ga s njegovom likenjkom. Luka! Daj uzmi tamo još. Daj uzmi još. Daj za njim. Čuješ, Bože. Daj uzmi još za njim. Jednako to je komičke postavljeni komička figura v těchto krajích je takzvaný Đuka z Papuku, kterého právě můžeme tady vidět, co tribuně. Ume, ajde bukle. Dožínkovém průvodu následuje tábor lidu, na kterém při této příležitosti promluví několik slov také Marian Radmilovič, člen předsednictva republikové konference Socialistického svazu pracující Chorvatsku. Po tradici nakon žetvene povorke organizujeme kratak narodni zbor. A poslije zborba isto tako je kratak kulturno-umjetnički program. Na zboru će govoriti Marijan Radmilović, član predsjedništva Republičke konferencije. Would not
našoj lijepoj požeškoj kotlini i našom hrvatskom ljudi. Ova manifestacija održava se u znaku našeg velikog jubileja, 70. godišnjice Komunističke partije Jugoslavije i 45. godišnjice oslobođenja Požege od okupatora i domaćih domaća. Da je najteža situacija možemo naći na Požeška kotlina upravo ovih dana obilježava 45. godišnjicu oslobođenja, ali i 45. godišnjicu događaja koji svojim značajem je svijetao primjer opredjeljenja ovoga naroda i njegov doprinos narodnooslobodilačkoj borbi. I na školu neku. Džine. Like, mom.